Ассаламу алейкум, аланла. Ма бу китапчыкъла бюгюн, Аллах айтса, республикабызны ара шахарына барады. Ана тилибиз тас болуп къалады деп къайгъыргъан адамлагъа болушлукъгъа. Ана тили тас болгъан ол къыйынлыкъды къайсы бир миллетге да. Келигиз, ашыгъайыкъ. Келигиз, сабийлерибизни, туудукъларыбызны ана тилге юретейик. Бу сагъатда, гитче заманларында билмеселе ана тилни, уллу болсала, абадан болсала, биллик тюлле, багъалатырыкъ тюлле не ана тилни, не миллетибизни. Келигиз, ашыгъайыкъ. Ма бу китапчыкъла, Аллах айтса, бир аз, бир кесекчик болушлукъ боллукъду деп турама. Ана тилибизни багъалатырча, ана тилибизни билирча жаш адамларыбыз, эндиги тёлюлерибиз.